Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kito lagi barado di waruang Tek Ti. Jadi dalam rangka manga namonyo Tek Ti ko awak basamo namonyo mah. Rapek panitia, rapek panitia. Rapek panitia yaitu manantuan ari alek. Ari alek, yo, ari rayo. Jadi pado malam hari kini ko manantuan ari barapek tanggal bara alek kito buek. Nah, itu keputusan dari niniak mamak. Itu kito basamo. Mano nan keputusan sagalo yang hadir pado saat kini lah dapek kato ciek bana sabuah. Jadi mangkonyo kito langsuang pado tanggal sakian akan ditantuan. Jadi kito baralek lah samo-samo. Itu baraleknyo ko adalah alek sunaik asu namonyo. Jadi alah taniaik dari sajak dahulu. Sajak ketek. Sajak ketek. Yo kan panyakik. Panyakik dulu. Jadi dalam balakangan tadi itu video-video momen urang rapek panitia pado saat kini. Jadi manantuan dek mamak pusako, yo, niniak mamak sagalo yang hadir pado malam hari kini, yaitu manantuan ari alek. Lah, sampai ketemu dulu basamo Uni Kembara, dan Acik Indra. Nah, sampai ketemu dulu momen selanjutnya. Jangan lupa selalu hadir bersama Kembara G Channel. Assalam. Makannya kok jalan-jalan, Neng. Lagi di dapua, tampek pancucian piriang. Ha, di pancucian piriang. Kak, tolong jalehan saketek, Kak, manga namonyo, Kak. Kak, tolong jalehan saketek, manga acara awak namonyo, Kak. Acara awak manga kini namonyo. Acara ka mamotong, ka mamotong jaga. Kau kan sumando di Padang Leman ko. Iyo. Acara ko nyo kan tingga malam kini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah urang rapek panitia dalam tujuan mukasuik itu basunaik aku. Jadi manantuan ari alek di dalam rapek panitia saat kini ko tanggal bara jatuah e. Jadi kito baralek sunaik asu namonyo. Jadi pedoman umum itu adalah itu rapek panitia, itu kehadiran urang yang banyak tadi. Nah, sampai ketemu bersama Kimbara di channel. Salam. Di bawah, walaupun satu, walaupun di bawah sumando, kata kita, di mudo, umumnya sagalo nan hadir. Dan di bawah ado guru pucuak, itu Sumatera. Lah dapek kato si bana sabuah, aku ni nak mambaik komunikasi nan mando nan di Toma. Isi rapek pado watang kini, putar, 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 hari alek, tanggal 31, jo tanggal 1 bulan 6. Jadi bagi awak nan di bawah, undang-undang tu nan pernah nan baca, kalau indak lah mancukupi pado malam ini. Apa nan kito samo-samo? Yo. Sesuai waktu. Yo. Jadi mulai dengan